Sekolah Menengah Pertama Negeri 35 Banjarmasin di tahun ajaran 2018-2019 terpaksa harus menggunakan ruang guru wan perpustakaan sebagai tempat belajar mengajar bagi siswa baru. Terpakainya ruang guru wan perpustakaan di sekolah nang berada di kawasan Sungai Andai, Banjarmasin Utara ini lantaran ruang kelas nang ada kada mencukupi. Sekolah Menengah Pertama Negeri 35 Banjarmasin di tahun ajaran 2018-2019 terpaksa harus menggunakan ruang guru wan perpustakaan sebagai tempat belajar mengajar bagi siswa baru. Terpakainya ruang guru wan perpustakaan di sekolah nang berada di kawasan Sungai Andai, Banjarmasin Utara ini lantaran ruang kelas nang ada kada tercukupi. Kepala SMP Negeri 35 Banjarmasin, Amin Syah, wayah takoni Prima TV di sela-sela menerima kunjungan Komisi 4 DPRD Banjarmasin jelang tengah hari Selasa 3 Juli 2018 memadahakan, di tahun 2018 ini sekolah hanya menerima 64 siswa nang akan menggunakan dua ruang kelas, sedangkan ruang nang tersedia hanya tujuh lokal nang sudah terisi siswa kelas 2 wan 3, sehingga siswa baru untuk sementara ditempatkan di ruang guru wan perpustakaan nang disulap menjadi ruang belajar. Namun pemerintah kota berjanji akan membangunkan dua ruang kelas baru di tahun mendatang. Dengan terus meningkatnya antusias peserta didik nang mendaftar di sekolah tersebut, Amin Syah pun berharap pemerintah kota dapat melakukan penambahan ruang belajar minimal dua unit saban tahunnya. Ruang guru dipakai untuk ruang belajar. Kemudian ruang perpustakaan dipakai untuk ruang belajar. Janji pemerintah kota, Dinas Pendidikan, insya Allah di sekitar bulan Juli Agustus akan dibuatkan dua ruang kelas baru. Nah, dua ruang kelas baru ini nanti setelah ruang kelas baru selesai, mungkin diperkirakan sekitar 6 bulan, siswa yang ada di ruang guru dan di ruang perpustakaan itu akan kita pindahkan ke kelas baru. Nah, ini gambaran jadi sampai SMP 35 hanya menerima dua kelas. Jadi mohon maaf kepada warga masyarakat Sungai Andai. Dan ini sudah kita sampaikan juga di Musrenbang. Kebetulan tokoh kita Pak Bambang waktu itu hadir sebagai wartawan meliput kegiatan. Jadi sudah kita sampaikan kondisi real yang seperti ini dan alhamdulillah masyarakat memahami. Nah, itulah fakta yang kenyataan. Jadi kami memaklumi mungkin anggaran pemerintah kota terbatas. Mudah-mudahan setiap tahunnya sebenarnya maksimal atau minimal lah dibangunkan dua ruang kelas baru, sehingga warga masyarakat tahun depan bisa tertampung lima kelas untuk tahun depan. Karena kelas 3 keluar tiga kelas, kalau dibangunkan dua ruang kelas baru lagi di 2019, maka logikanya akan bisa menampung lima kelas. Karena berdasarkan masukan dari kelurahan dan dewan kelurahan, pertumbuhan jumlah penduduk Sungai Andai ini sekitar 24.000 jiwa. Kalau kita hitung persentase real aja, anak SD yang selesai belajar kelas 6 itu 10% aja, berarti 2.400. Nah, kalau 2.400 sangat riskan, daya tampung itu tidak akan terpenuhi. Sementara itu, Wakil Ketua Komisi 4 DPRD Banjarmasin, Dedi Sopian, mengaku miris mendengar sekolah nang tergolong baru wan terletak di wilayah padat penduduk ini masih kekurangan ruang belajar mengajar. Politisi Partai Kebangkitan Bangsa ini pun berjanji akan berkoordinasi dengan Badan Keuangan di DPRD Banjarmasin untuk memperjuangkan pembangunan ruang kelas baru di SMP Negeri 35 Banjarmasin ini. Online PPDB ini permasalahannya tidak lain hanya masalah penginputan data. Nah, jadi apa, operatornya itu hanya berjumlah empat orang. Nanti kita sarankan kepada dinas bahwa rencananya ke depan akan ditambah. Kalau menurut hemat kita itu sebenarnya kurang lebihnya delapan orang gitu. Jadi dalam hal kesiapan menginput datanya tidak terdoubling gitu. Pak, kekurangan ruang kelas di sini, Bang, Pak, menanggapinya seperti apa? Nah, kebetulan kita melihat langsung di lapangan bahwa untuk ruangan kelas ke depan kita juga ada usulkan penambahan rencana dua kelas, yang mana nanti kelas tersebut bisa menampung siswa yang tidak tertampung. Ini kan dari data yang kita peroleh, ada 96 siswa yang diterima, sedangkan ruangan kelas itu cuma dua. Nah, dua itu dengan 34 berarti kan hanya cuma 68. Jadi untuk sementara ruangan guru yang dipakai untuk dijadikan ruang siswa. Nah, harapan kita ke depan bersama DPR, khususnya anggaran, nanti akan coba menambah bangunan untuk mengganti ruangan guru yang dipakai sekolah tersebut. Sekretaris Komisi 4 DPRD Banjarmasin, Nur Latifah, menyatakan dijadiakannya ruang guru wan perpustakaan tempat belajar wan belajar tentunya jua berpengaruh pada fasilitas penunjang lainnya seperti meja wan kursi siswa. Maka politisi Partai Golkar ini pun berharap fasilitas penunjang lainnya jua turut dianggarkan untuk menunjang pendidikan nang lebih baik lagi ke depannya. Informasi yang kita terima dari kepala sekolah bahwa tahun ini mungkin ada bantuannya dari pemerintah kota untuk pembuatan dua ruang kelas tersebut, yaitu mengganti ruang yang terpakai, ruang guru pertama dan ruang perpustakaan yang untuk menutupi kekurangan untuk siswa tersebut. Jadi untuk, apa namanya, furniture-nya ya, meja, kursi ininya ya kita harapkan juga ini, apa ya, seiring berjalan adanya pembangunan ini juga kita berharap adanya juga penganggaran untuk hal tersebut.